konsentrasi sekali. Apel hijau. Tomat, kamu lebay deh. Padahal kita kan baru 5 detik di sini. Tapi aku merasa menjadi tomat yang gosong. Tubuh panas sekali. Aduh. Nah, aku sangat... Hei teman-teman, lihat, ada bus yang datang itu. Oh, hai anak-anak, selamat siang. Siapa yang mau naiknya bus pisang? Ayo semuanya. Toilet. Yang benar itu telolet, Tomat. Telolet. Mereka ini bilang apa sih? Aku tidak mengerti. Maksudnya mereka minta dinyalakan klakson busnya. Suara itu seperti tidak asing, seperti suara penjual es krim. Kalian ini belum mengerti ya? Kan aku membawa penumpang es krim di bus ini. Hai semuanya, apa kabar? Nggak seru, nggak asik. Sama. Astaga, dasar anak-anak. Tidak dapat telolet satupun. Telolet. Hei teman-teman, telolet itu bukannya yang seperti ini. Astaga, Tomat, itu namanya peluit. Atau telolet itu yang seperti ini. Men, itu trompet. Hei teman-teman, lihat, ada bus lagi yang datang itu. Halo, hai semuanya, apa kabar? Siapa yang mau naiknya bus apel? Telolet, Om. Oh, ya, baiklah. Lagi telolet, Om, lagi. Telolet. Waktunya bernyanyi, telolet. Om bunyi. Om telolet, Om bunyi klakson bus. Om telolet, Om telolet, Om bunyi klakson bus. Telolet, Om. Anak-anak, apa kita sudah selesai bermain klakson busnya? Karena Om Apel Merah sangat capek sekali. Hei, Om Apel. Hei, Om. Yoho, ada apa? Itu lihat, ada meteor. Baru saja dapat satu telolet. Astaga. Apel hijau, lihat, muka kamu jadi gosong. Sekarang jadi apel gosong. Gosong. Astaga.